Si è droppata Si è droppata Si è droppata Si è droppata In bagno Se vuoi pushartela Ando Hai a terra Fiuzzi in bagno In sgabuzzina scusa Ascia a terra E' sdraiato ormai No l'ha tirata su finca Sta deficiente Finca e ascia nel corridoio Si ha 20 di vita Si è droppata Non ho cam Non ho cam C'ho il diffuser da me E' in L'altra parte Qua Guardate Valkyria Gli rotte Ma stai giocando il gioco Ma li ho fatti tutti io Furtim Alla akbar Alla akbar Non sei musulmano Non sei musulmano Non sei musulmano